tere päevast kõigile , hästi armas siin , ma olen aastaid teie ees esinenud ja selline asjalik ja mõnus konverents on see alati , nii et nagu ikka , naiste enamus saalis , mehed joovad enam , naised muretsevad enam . nii et eks Eesti , Eesti elu kipub natukene olema selline sooliselt sekre- , sekreteeritud mul paluti täna nagu rohkem keskenduda mitte nagu sellel majanduspoolel , aga rohkem alkoholipoliitika poolele ja võib-olla ongi kena , et saan tutvustada rohkem neid uuringu tulemusi , mis vahest jäävad nagu muidu arvude varju . et kindlasti peab ütlema et , et viimased võib-olla kaks aastat on natuke niisugused teistmoodi aastad olnud Eesti alkoholiturul ja tarbimises ja meil on natuke teistmoodi trendid , kui me harjus , harjusime võib-olla viimase sellise viie-kuue aasta jooksul . Ja tervikuna , kui vaadata , tõesti , nii nagu Maris Jesse siin viitas , siis selline tarbimise aegrida , siis suurim tarbimine oli majandusbuumi tingimustes , kaks tuhat seitse , kus täiskasvanud elaniku kohta meil oli neliteist koma kaheksa liitrit absoluutarbimine , edasi siis tulid langused , väikesed tõusud , jälle langused ja eelmise aasta kohta , kaks tuhat seitseteist siis , saame öelda , et tarbimine sisuliselt oli enam-vähem samal tasemel , kui , kui kaks tuhat kuusteist või väga minimaalse tõusuga . Eee, nii , nagu professionaalid siin saalis juba teavad , et alkoholitarbimise numbreid siis käsitletakse kahes lõikes , eks , et on täiskasvanud elanike kohta , see on viisteist pluss , mis numbreid te siin näete absoluutalkoholis , aga , aga seda võib näidata ka kõigi elanike kohta . ja siin näitan teile ühe pikemat aegrida , nii et te näete , et ühe riigi alkoholitarbimine ei ole selline stabiilne number , et see või- , võib ajas väga palju muutuda ja siin neid tegureid , mis seda mõjutab , on hästi palju , et ühelt poolt kindlasti riigi majandusseis , elanike kindlustunne , elanike harjumused , hoiakud , pakkumise pool , mis hinnaga on alkohol kui kättesaadav , ta on , ja kõik need poliitikameetmed , nii et , et nagu näete , et ei ole mingit niisugust määratud numbrit ühe rahvuse või inimeste kohta , et , et seda annab tegelikult päris palju mõjutada ja ja see on ju Eesti eesmärk , et kui me siin räägime ikkagi sellest kümnest koma kolmest liitrist absoluutalkoholist ühe täiskasvanute kohta , siis on selge , et ühelt poolt me räägime küll positiivsest trendist , ta on langenud , aga ta on selgelt liiga palju ja sellele viitavad need kahjud , mis on Eesti ühiskonnas . et kuidas siis on nüüd muutunud see struktuur , et kus see kolmteist , kümme koma kolm liitrit siis , siis tuleb kokku ? et kui me vaatame , et palju Eestis müüdi alkoholi eelmisel aastal , siis müük on oluliselt langenud . selle peale võiks ju julgelt raporteerida , et vaat kui tore , müüme vähem , inimesed ostavad vähem Eestist , et ongi nagu niisugune vajalik protsess saavutatud . kahjuks te näete , et seal on teine rida , see on välismaalt ostetud alkohol ja , ja te teate , et et meil on ju aastaid , oleme mõnes mõttes nautinud seda , et me riigieelarvesse on tulnud päris suured summad , raha Põhjamaade turistide , eriti soomlaste , ostudelt Eestis . nüüd me natukene naudime sama puuvilju , eks , et ka , ka meie enda inimesed on nüüd suured piiriostud üles leidnud ja , ja käime ostmas lõunapiiri taga , ja kui siis meil aastaid seda probleemi tegelikult ei olnud , sest Läti hinnatase oli küll natukene madalam kui Eestis , aga Läti ostud piirdusid sellega , et noh , käidi külas , oli , oli kena , no vahelduseks võtan teist sinki , teist vorsti , teist õlut , siis nüüd on välja kujunenud , nagu te näete , terve selline ärisektor , kaubandusvõrk , piiriäärne kaubandus , mis on aastatega kiiresti arenenud , laienenud , ja sellest kümnest koma kolmest liitrist absoluutalkoholist siis kaks koma kuus liitrit oli eelmine aasta juba ostetud välismaalt , nii et see on , see on päris suur number . Vähenenud on turistide kaasaostud , et te olete ka viimasest statistikast ilmselt näinud , et turiste on lihtsalt , näiteks Soome poolt natukene vähem , kui enne oli , siin on väga mitmeid põhjuseid , ühelt poolt soomlaste reisimisharjumuste muutune , põlvkondade muutus , aga , aga osalt ka kindlasti Eesti hindade tõus on , on mõjutanud nende sellist liikumist . ja , ja , ja võib öelda ka , et illegaalse turu osas olulisi muutusi aset leidnud ei ole , et ta moodustab siin null koma viis liitrit absoluutalkoholis vaadates siis , mida tarbitakse , siis noh , kõige suurem kogus on aastas keskeltläbi inimese kohta , on muidugi õlletarbimine toote kanguses , siis kaheksakümmend kaks liitrit , ja kangeid jooke üheksa koma neli liitrit , viinamarjaveine siis viisteist liitrit ja lahjad alkohoolsed jookid , seal käivad igast alkopopsid ja need sinna hulka , ja et sealt saame siis kokku selle kogu tarbimise . muidugi peab arvestama seda , eks , et see on niisugune keskmine number , te paljud siit saalist mõtlete , et no küll mina küll nii palju ei tarbi , et mis number see on , alkoholi tarbimine on tarbimisgrupp , mis jaguneb väga ebaühtlaselt ühiskonnas , et kahjuks peab ütlema , et see väiksem osa ühiskonnast , kes , kes on hädas , kes on sõltuvuses , annab väga suure osa sellesse tarbimisse , nii et natuke kaldu , on see tarbimise kõver . Konjunktuuriinstituut viib iga aasta lõpus siis välja , läbi sellise elanike uuringu , üle tuhande inimese , küsitleme , kus nad siis hindavad erinevaid riigi alkoholipoliitika meetmeid , hindavad enda ostmist , enda käitumist , teevad soovitusi riigile , mida võiks muuta , mida võiks teha , ja siit te näete seda , seda uut olukorda , et neid inimesi , kes on nüüd ainult Eesti kaubanduse mõjusfääris , et neid on kolmkümmend protsenti täiskasvanud elanikest alkoholi ostudelt , nemad on ostnud ainult Eestist , nende jaoks tõesti see aktsiisipoliitika ja hinnapoliitika on mõjunud kindlasti , on olemas hinnaelastus , alkohol on kallim , eks , et nad ostavad vähem sinna lisandub muidugi ligi pooled inimesed 40, , nelikümmend , ütleme nelikümmend kolm protsenti täpsustades , kes ostavad nii Eestist , aga käivad ka mujalt ostmas , ostavad kaasa läbisõitudel välismaalt , teevad spetsiaalseid ostureise , ja on siis kaheksa protsenti , kuus protsenti inimesi , kes siis ütles , et ta ei osta enam Eestist alkoholi , ta ostabki ainult välismaalt , nii et nemad on siis selle , nende jaoks tuleb rakendada siis ütleme , Läti alkoholipoliitika mõõdupuid , et Läti hindasid , Läti müügiaegasid ja nii edasi ja edasi , nii et nad on liikunud ära nagu nendest Eesti , Eesti alkoholi turu reeglistikust ja kakskümmend üks protsenti tegelikult ei osta Eestis alkoholi , nii et selles mõttes , et on , on piisavalt suur hulk inimesi , kes , kelle jaoks alkohol ei ole üldse selline ostugrupp ja tarbimisgrupp . me oleme tõesti , see , see on õige väide , et et hinnal ja palgal peab olema omavahel seos , et aastaid oli probleemiks Eestis see , et me palgatase tõusis , oluliselt , aga alkoholi hinnad olid suhteliselt stabiilsed . et see tõi kaasa selle , selle suure tarbimise tõusu , mis oli ka kaks tuhat seitse , nagu , nagu näha . et nüüd , kui me vaatame seda ametlikku graafikut , et kui palju siis , see on niisugune väga teoreetiline arvutus inimene oma netopalga eest , kui ta ostaks selle eest ühes kuus ainult alkoholi , et kui palju ta saaks osta siis viina ja palju ta saaks , ostaks õlut , siis näeme , et kaks tuhat seitseteist ju pilk , pilt nagu tundub ju , ju päris ilus , eks , et nii , nii viina kui õlle kättesaadavus on , on väiksemaks muutnud ja ta ostukogused on väiksed . tegelikult praegu enam sellist arvutust teoreetiliselt teha ei saa ja siis tegime ka sellise arvutuse , eks , et kui siis ostetaks see kogus , mida , mida Eesti inimene ostab Läti hindadega , et palju ta siis saaks ? ja te näete , et need on nagu väga hirmsad arvud , et see Läti ja Eesti hinnatase erineb ikkagi aina tasepärast väga oluliselt . et siis saaks ju osta kaheksakümmend üheksa liitrit viina ja seitsesada seitse , seitsesada seitsekümmend liitrit õlut . no aga see arvutus ka ei ole õige , selles mõttes , et ega ju kõik ju Lätis ei käi , te nagu te näete et , et kolmkümmend protsenti ostab ainult Eestist ja ülejäänud siis ka nelikümmend kolm protsenti ostsid osa Eestist , arvutasime kõik need osakaalud siis välja , vaatasime , et kui palju siis selle tegelike osakaalude põhjal siis praegult peaks olema need numbrid , ja selle põhjal saime , et on praegult kuuskümmend kaheksa liitrit viina ja viissada kuus liitrit õlut . et siia on natukene see koer praegult maetud , et me tahtsime läbi hinnatõusu mõjutada tarbimist . aga kuna tarbijad suundusid selle hinnatõusu mõjul Läti , siis osade tarbijate jaoks muutus alkohol odavamaks . ja , ja mis tagajärjed selline odavam alkohol kaasa toob , kuidas siis ostukäitumine muutub , et see on omaette Eesti jaoks selline uus ja , uus ja raske problemaatika . et kui palju neid inimesi , kes siis nagu seal Lätis siis tõesti spetsiaalselt käivad , eks , et väga palju on ju , kes reisivad Lätist läbi , Läti on praegu väga populaarne sihtkoht , te teate , seal on nüüd kena mööblikauplus ja seal on Riia linn oma ooperiteatriga ja , ja eestlased käivad praegu aktiivselt Lätis , et siis noh , ka igasugused muud küll lillelaadad ja asjad kiputakse ka teat- , peatust tegema seal piiril . aga on osa inimesi , kes siis spetsiaalselt just ainult alkoholi pärast siis suunduvad Lätti ja te näete , et nende inimeste osakaal nüüd eelmine aasta oli oluliselt suurem kui veel aasta tagasi , nii et see on selline kasvav trend ja kahjuks noh , sotsioloogina ma pean prognoosima , et ilmselt kaks tuhat kaheksateist neid inimesi võib veel natukene rohkem olla , sellepärast meelde, et tuletan meelde , et kaks tuhat seitseteist suvel siis käivitus selline õlleosturalli , kui õlu nagu oluliselt Eestis kallines , et kui siis jah , kaks tuhat kuusteist ostis spetsiaalselt Lätist , läks alkoholi ostma seitse protsenti , siis kaks tuhat seitseteist oli neid inimesi juba kuusteist protsenti . alkoholi illegaalse turu osakaal ei ole oluliselt muutunud , sellepärast et viina tarbimine , kange alkoholi tarbimine on vähenevas trendis Eestis , ühelt poolt ka need väga odavad piiripoodide hinnad on väga selge alternatiiv salaturule , nii et salaturg on sisuliselt , kui see kasvukene protsendikene on , siis on sisut tingitud selle pärast , et lihtsalt kange alkoholi tarbijaid on vähem ja noh , need salaturule truuks jäävad , siis moodustavad natukene suurema osakaalu sellest . siin natukene ka siis hindasid Konjunktuuriinstituudi hinnavaatlusest , et millised on siis eelmisel aastal sellised orienteerid , et miks see Läti on saanud siis nii atraktiivseks , te teate , et kui erinevate riikide uuringud näitavad , et millal piirikaubandus tekib , et kui seal vahe on ju juba kakskümmend , kolmkümmend protsenti , et siis kiputakse minema üle piiri , et see on täpselt analoogne ka , miks rootslased käivad Taanis , miks taanlased käivad Saksamaal ja nii edasi ja nii edasi , nii et see on päris niisugune suur ahelreaktsioon Euroopas e , näete , et kui siis ütleme , sellise madalama hinnagrupi legaalse viina hind oli eelmine aasta , oli ütleme , neliteist koma seitsekümmend kuus eurot liitri kohta e , siis Lätis oli analoogne toode , oli natuke üle üheksa euro ja salaturg erineb siis sellest Läti hinnast ainult natukene , nii et see on , see on ka üks põhjus , et miks siis tegelikult see siis salaturu kasvu kuskil nagu , nagu näha ei ole , ja , ja näha on ka , et salaturg on tegelikult natukene ennast korrigeerinud ilmselt selle Läti hinnataseme järgi , et , et saab aru , et , et noh , eks neil siis ka on mingi enda meelest konkurents ja ja on natukene isegi salaturule viinahinnad alla tulnud ja te näete siin viimane siis lõik , et kui palju siis Eestis selles pudelis on see aktsiisimaks , nii et noh , vaadates siin seda meie aktsiisimaksutaset ja vaadates Läti viina hinda , siis te näete , et meil on nagu maksutase kõrgem natukene , kui Lätis on Jaanid . selle , aktsiisidega kipubki praegu olema niimoodi , et selle meetmega praegu väga lihtne edasi minna ei ole , sest Eesti alkoholiaktsiisi tasemed on ostujõu kohta kõige kõrgemad Euroopa Liidus . noh , Leeduga mõne grupi otsas , kuna Leedu sissetulekud on meist madalamad , võib-olla annab seal rääkida , aga põhimõtteliselt , et me oleme juba Euroopa rekordiomanikud , et et kuskil lihtsalt tuleb nagu , nagu piirid vastu seal avatud turutingimustes , eks , et me võime seda ju nagu tõsta , aga me suuname sellega oma tarbijaid siis jälle nagu teistesse ostukohtadesse . mis on siis nagu juhtunud viimaste aastate jooksul inimeste hinnanguga , üldiselt peab ütlema , et Eesti inimesed on nagu riigi alkoholipoliitikat väga toetanud aastaid , et on öeldud , et sellised piirangud on vajalikud , et piirangud võiksid olla ranged , et , et nad töötavad , ja ka selline hoiak Eesti inimeste alkoholitarbimisse on olnud suhteliselt kriitiline läbi aastate , et , et me oleme tunnistanud , et neid inimesi , kas kes joovad liialt palju või palju , eks , on päris suures osakaalus , te näete siin et 2012, , et kaks tuhat kaksteist seitsekümmend kaheksa protsenti elanikest arvas , et , et me joome tegelikult rahvana liialt , liialt palju nüüd viimastel aastatel te näete , et selline kriitilisus on vähenenud , minu hinnangul on siin kaks protsessi , ühelt poolt tõesti , et see tarbimine iseenesest on vähenenud , mis tegelikult annab inimestele signaali , et võib-olla me ei ole nagu need Euroopa kõige hullemad , et järsku siis noh , ei pea see hinnang nii negatiivne olema , aga teiselt poolt on siin kindlasti natukene sellist elanikast tek- , tekkinud ka sellist trotsi , ja , ja , ja , ja niisugust võib-olla min- , mingit hoiakute muutust , et no tõesti , mulle absoluutselt pole meeldinud , kui palju me nüüd viimase kahe aasta jooksul oleme rääkinud sellest alkoholi ostmisest Lätis . et kui me sellest nagu , nagu väga palju räägime ja siin ei ole midagi parata , et see on nagu ühiskonnas , ega see rääkimine ei teki niisama , siis me nagu mõnes mõttes normaliseerime protsesse , mis tegelikult ei, ei ole hea . et et jah , et siin need tõesti , et, tõsti, et on suurem , et inimeste hulk , kes arvavad , et tegelikult ka Eestis no see alkoholi tarbimine ei ole nii väga suur probleem , aga tervikuna , kui vaadata osakaalu , siis jah , me , me võime öelda , et ikkagi alkoholi tarbimine on ka inimeste hinnangul liialt suur . nii nagu öeldud , alkoholi kättesaadavus Eestis on väga suurepärane , et kõik on motoriseeritud , kõik on liikvel inimesed , et alkoholipoodi on hästi palju , baare on hästi palju , ja ka alkoholimüügilubade väljaandmise statistika näitab , et seal en- , on kasvutrend , et ei ole vähenemist , et alkohol on endiselt kättesaadav , nüüd kättesaadavuse poole pealt võib öelda , et Eestis nagu midagi nende aastatega muutunud ei ole . millised on siis suurimad probleemid selle alkoholi tarbimisega , et kindlasti ju , ju siin terviseinimesed , te teate , et arstide jaoks , õdede jaoks on kõige suurem probleem ikkagi need tervisekahjud , aga kui vaadata , mida , mis siis ühiskonnas tervikuna elanikud ütlevad , et mis , mis nende jaoks selle alkoholi liigtarbimisega kõige rohkem seostub , siis läbi aastate on olnud see alkoholijoobes sõiduki juhtimine , et sellest on nii , nii palju räägitud , noh , õnnetused , väga julmad õnnetused meedias , väga kajastatud , ja ikka , ja ikka see noh , selge , et selline kui sul on juba tarbimisega probleeme , siis selles , sellel hetkel , kui sa hakkad rooli istuma , kui sa oled juba tarbinud , sul kriitiline meel on kadunud , ja need rumalad teod , kus tapetakse ennast ja tapetakse teisi , on ikkagi no nagu ühiskonnas probleem number üks . kodune vägivald , millega politsei praegu palju rohkem tegeleb , kus sageli politsei , võib ju siin kinnitada , et paljudel juhtudel algavad probleemid sellest , et kas üks või mõlemad partnerid on on alkoholijoobes , kus siis ka käsi kipub kergemini tõusma ja , ja , ja selliseid jõhkraid tegusid tegema . seal , sinna valla käivad ka isikuvastased kuriteod , mis siis on tegelikult , politsei jälle , jälle tegeleb küll , küll vanalinnas , kes kakleb , kes , kes , kes mida seal teeb , avaliku korra rikkumised , täpselt sama , siis terviseprobleemid , et inimesed tegelikult teadvustavad enda jaoks väga , väga selgelt ja väga oluliselt , et enamik inimesed , mis selle alkoholi liigtarbimisega ühiskonnale kaasneb . ja kui vaadata läbi pikema ajast , me tõesti teeme seda uuringut iga , iga aasta , siis näeme , et ega see hierarhia , mis on esikohal ja ega see väga palju muutunud ei ole , te näete , läbi aastate on see alkoholijoobes sõiduki juhtimine olnud ühiskonnas nagu valupunkt number üks , et siin erinevatel aastatel no, , noh , kaks tuhat neliteist ütles üheksakümmend kaks protsenti küsitletud , siis ütles , et see on nagu suurim probleem , nüüd , nüüd ka üheksakümmend kaks protsenti ütleb seda siis järgmisel kohal , tõesti , see koduvägivald , see on ka olnud läbi aastate nimetatud hästi olulise probleemina no, , nii et see et valupunktid on nagu jäänud , et mid- , midagi pole nagu , nagu lisandunud , aga midagi pole ka nagu nendest õnnestunud väga-väga ära kaotada . väga põnev on , et ja , ja hea , et , et selleaastases alkoholipoliitika meetmetest on rakendatud ka siis nüüd lisaks sellele aktsiisipoliitikale ka , ka muid meetmeid , et käivitus reklaamipiiranguteks , tõesti , nagu ütles ja, väga hästi Rimi , et on praegu niisugune kompamise ja võimaluste otsimise periood , nii et ühelt poolt , ühelt poolt siis jaettevõtted proovivad , et kus on siis lubatavuse piir ja tootjad ja ja teiselt poolt soovime siis jõudu neil kontrollimehhanismidele , eks , et siis selgelt tõesti mingisugused reeglid kinnistuksid , et , et mis siis tohib ja mis ei tohi , aga väga selgelt , ega kui siin oli väga palju diskussioone selle reklaami ümber , et kas tohi piirata või mitte , siis inimeste , elanike üldine hinnang on , et peidake julgest , sest ega elanikud sellest reklaamist väga ei vaimustu , see on rohkem ettevõtjate ju , ju turu kujundamise huvi , et mida , mida vähem reklaami , seda mõnusamini saad ju filmi või saadet vaadata , eks ju , et , et ei pea minema vahepeal võileiba tegema . ja , ja just , et need kohad , kus nagu nüüd alkoholireklaam on keelatud , tõesti tänavapildis , raadios , noh , internet , sotsiaalmeedia , eks , et , et no tõesti , siin näete , see punane osa on nend- inimesed , kes ütleb , et jah , et seal ei ole vaja reklaami teha , et see on niisugune päris tugev toetus on üldiselt no, nagu , nagu ühiskonnas selle suhtes ja , ja koht , kus siis nagu võiks siis see alkoholireklaam olla ja kus , kus ta sobib , siis on degusteerimised tõesti alkoholi enda osakondades , alkoholipoodides , et ta on siis niisugune väga kindlale sihtgrupile mõeldud . Konjunktuuriinstituut on ka testinud ühte võimalust , mida praegu nagu pole väga palju arutatud , aga mis omavalitsusel tegelikult on , on võimalik Eestis , et nende õnnetuste taustal , mis Eestis on toimunud , kus eriti just külmal perioodil noored inimesed väljuvad talvel öösel kuskilt toitlustusasutusest või lõbustusasutust , ütleme , ja purupurjus suunduvad ei tea kuhu ja lõpuks nad leitakse surnuna väga traagilised ja õnnetud lood et võib-olla tasuks kaaluda sellist asja , et nii , nagu osades riikides on , et alkoholi müüdaks selles toitlustusasutus mingi kellaajani . et see on konsensuse kokkulepe , et mis kellaajani , aga et jääks mingisugune aeg , kus inimene sa- , noh , rahulikult pidutse edasi , aga sul on mingi kainenemise aeg , et sa ei lähe purupurjus kuskile külma , külma öösse . nii et meie kliimatingimustes võik , võiks järsku sellist asja kaaluda ja , ja uurida ka seda , et need riigid , kes seda on rakendanud , et milline on seal see nagu tagasilöögid , kas ka , mis on seal positiivset , et see on , see on ka nagu üks alkoholituru meede ja siin väga paljud siis arvasid , kolmkümmend seitse protsenti , et see kellaaeg võiks olla kesköö , kus sa võtad siis tel- , ostad nagu viimase napsi ja edasi siis noh , nagu tarbid seda napsi ja , ja , ja siis nagu tantsid ja oled lõbus , aga , aga nagu juurde eriti enam midagi ei , ei osta suures koguses . ja siis arvas veel , et kell üks või et kell kaks , nii et igasuguseid kellaaegu on siin aga , aga aga neid , kes arvasid , et midagi pole vaja muuta , neid oli kakskümmend üheksa protsenti , nii et tegelikult , et see on koht , kus ka noh , võib-olla võiks ühiskond arutada . mis siis teha ? mis siis teha kogu selle olukorraga , et, et , et nagu täna siin ka ettekannetes selgub , et eks , et esikohal oleme me kõik me ise , et inimene peab muutma oma käitumist , oma hoiakuid , see on läbi aastate , on inimesed öelnud , et tegelikult me ei saa loota Riigikogu peale , me ei saa loota mingi ministeeriumi peale , politsei peale , et see on põhimõtteliselt meie kõigi enda hoiakute tohutu muutus , et see on kaheksakümmend kaks protsenti inimesi ütleb , et tegelikult kõik algab ju enda peast kinni . A- teisel kohal ka seesama kaheksakümmend kaks protsenti , mis on ka aastaid olnud väga oluline , on seesama noortele erinevate vaba aja võimaluste pakkumine sest me peame ausalt ju Eestis ütlema , et on tõesti peresid , kus lapsed on , on väga koormatud , ta tuleb klaveriharjutusest ja läheb kuskile muusikatrenni ja siis läheb laulukoor ja siis läheb kunstiringi ja , ja ja üks hobiharrastus järgneb teisele ja on ka päris palju lapsi , kes sellest on kõrvale jäänud , ega me päris hästi ei oska ju öelda , kuidas see laste hulgas see haaratus üldse on ja kui tal ei ole mingit võimalust hobiga tegeleda , et mis on seal põhjus , kas on pererahalised tingimused , kas tema regioonis ei ole mingeid võimalusi kuskile liikuda , pole ühtegi transporti ? kas on vanemate hoiakus küsimus , et nad ei saa sellest aru või nad ei hooli , nii et kui see on selline koht , kus riigil annab vaja sekkuda , et võib-olla mingi osa lastetoetusest võiks ju minna siis otse ka sellise huviharidusse või hobidesse nende vanemate osas , kes nagu ise siis ei suuda seda mõjutada või kujundada eh, . Noh , noortele näidata neid alkoholi tarbimise negatiivseid külgi tõesti , no seda saab teha teatud eas , eks , et meenutan siin vanad arstid , kes on töötanud traumaosakondades , rääkisid aastaid , et kui , kui üks laste klassiekskursioon käib läbi kuskil traumaosakonnast ja ta, ta näeb , mis tegelikult inimestega võib juhtuda , kes on alkoholijoobes hulgimurdudega kuskil seal voolikute all , nii et et, kavaast, et ka vahest niisugune šokiteraapia tuleb kasuks . ja , ja väga palju selliseid ettepanekuid , kus te näete , nagu need toetused on olnud päris suured ühiskonnas läbi aastate kui vaatame nüüd surmasid , mis siis on aset leidnud kaks tuhat seitseteist või kaks tuhat kuusteist , siis kahjuks noh , iga , iga liigtarbimine võib ka kaasa too , tuua mingisugused õnnetused . siis üks väga niisugune huvitav on , võrrelda , on näiteks liiklusõnnetused . et kaks tuhat seitseteist oli niisugune nagu tundus juba idüülliline aasta , eks , et noh , midagi ei juhtu ja kõik on ilmselt nii korralikuks hakanud . kahjuks selle aasta statistika juba näitab , et see oli niisugune ajutine anomaalia ja , ja , ja , ja jälle on nagu neid purjus peaga liitlusõnnetusi päris palju . tuleõnnetusi oli eelmisel aastal rohkem , uppumisi oli natuke rohkem , kukkumisi oli rohkem , alajahtumisi oli vähem , no jumal tänatud ilmataat , et annaks sooja talve mis need õnnetused on natukene ilmaga seotud ja enesetappe , kahjuks statistika järgi peame vaatama , et oli eelmine aasta oluliselt rohkem , nii et nüüd natukene veel neid erisusi , mis täna siin räägiti , tõesti üks võimalus on seda vanust kujundada , sest Põhjamaades on kange alkoholi osas , enamasti on kange alkoholi osas on ka vanusepiirang kakskümmend eluaastat , et mitte kaheksateist , siis neid alkoholimüüvaid kauplusi me muidugi , kui vaadata siin saja tuhande inimese kohta , siis Eesti püstitab rekordi , meil on neid ka rohkem , kui , kui siin Balti riikides teistes on , aga muidugi oluliselt rohkem kui Soomes ja Rootsis , nii et see on see , et see kättesaadavus on Eestis ikka endiselt liiga hea . alkoholimüügitundide arv nädalas on meil küll kõrgem kui Soomes , Rootsis , aga väiksem kui Lätis , Lätis need ka piiriäärsed poed , te teate , on ju kauem lahti , ja siis on ka , all on siin alkoholi hinnad , võrreldes nendes , nendes riikides , et milline see hinnatase on , et te saate kodus rahulikult süveneda ja vaadata . ja siin veel lõpetuseks tuleme rahvusvahelise mõõtme juurde tagasi , et võrdleme , meil on alati selline mõnus maavõistlus on , et Eesti ja Soome , et kuidas siis meil läheb , mõlemad sellise kannatavad rahvad , et praegu võime öelda , et jah , et me alkoholi tarbimine on täpselt ühe , ühe koha peal , et kaks tuhat seitseteist oli nii meil kui Soomes oli kümme koma kolm liitrit absoluutalkoholi täiskasvanud elaniku kohta , ja vaadates nüüd eh, rohkemat hulka riike , siin kõigi kohta ei ole olemas , kaks tuhat seitseteist mõne riigi kohta on natuke varasemad andmed , siis väga hea näide siin tõesti see Island , millest palju räägiti , ka Norra , aga väikese tarbimisega siin Norra hakkab lähenema sinna WHO soovitatud kuuele liitrile . aga õnnetud Läti ja Leedu muidugi on seal päris kõrgel ja Läti ja Leedu kohta võib öelda seda , et seda statistikat noh , natukene peab arvestama seda , et nii põhjalikke alkoholi turu-uuringuid , nagu on tellitud riigi poolt Eestis , nendes riikides ei ole ja nendes enamasti tarbimise number pannakse kokku müüginumbrite alusel , laekuvand aktsiisinumbrite alusel . nii et kahjuks peab siin küll ütlema kahju rõõmuga , et see meie sealt ostetud alkohol läheb lätlaste kraesse nüüd kõik . Noh , võib-olla lohutuseks see , eks lätlastel , et nad ei suuda ka korralikult salaturgu välja arvuda , et nemad pole oma tarbimisse suutnud salaturgu juurde liita , nii et mida meie oleme nagu teinud , nii et eks see kõik siis on nüüd tasakaalus ja sama lugu natukene ka Leeduga , et et ka seal arvutatakse seda natuke aktsiisi alusel , seda tarbimise numbrit , et ei ole turistide uuringuid ja ei ole salaturu uuringuid . nii et kõigil on aastaraamatud , soovin siis edu selle kasutamisel ja lehitsemisel ja ja eks pusime edasi selles mõttes , et noh , nüüd on näha , et , et mõni asi läks natuke , natuke valesti , eks , et püüame siis natuke edaspidi selliseid mõõdukamaid ja , ja laiaulatuslikumaid samme teha , et me kuidagi ei tekitaks ühiskonnas tunnet , et see kümme liitrit on see , mis ongi nagu hea Eesti jaoks , või et nüüd on nagu, nagu hästi , et äh, ei ole hästi , et me algavad tarbimine nagu õnnetustest , näete , et iga inimene on Eestis kallis , et on , on endiselt liialt suur . nii et ma tänan . kui võib , ühe küsimuse ka veel . Eesti Konjunktuuriinstituudi puhul on jäänud võib-olla nüüd natukene hämaraks või segaseks see , et mis on see signaal , mida te täna täpselt selle olemasoleva olukorra suhtes siis välja annate ? et kas need aktsiisid , mis Eestis täna alkoholi- on rakendatud , kas need tuleks siis nagu tagasi kutsuda või vähendada , või tuleks ikkagi selle kõigega sellisel kombel jätkata et ku , et kuidas see , kuidas see teie seisukoht on , mis see vaade on täna ? ma ei usu , et siin on väga lihtsaid lahendusi et me ütleme , et me tuleme mingisse aastasse tagasi ja on kõik hästi , siin peaks vaatama iga kaubagrupi osas eraldi , sellepärast et näiteks kui me vaatame kange alkoholi osas , siis me teame ka ju , mida Läti teeb oma turul aktsiisidega , siis siin on loota , et mõne aasta pärast nagu olukord võiks äh, nagu stabiliseeruda , et see hinnavahe Lätiga , kui nüüd me ei, midagi ei muuda , jääb selliseks , et järs- , järsku siis ei teki enam seda himu hirmsasti sinna piiri taha ostma minna . lahjaalkoholi osas, osas nagu teised probleemid , eks , et seal tõesti äh, on endiselt hinnavahe väga suur ja , ja mina , ütleme , majandusinimesena ma pean tunnistama , et me võime rääkida palju , me tahame rääkida ja häbistada inimesi ja moraali lugeda , aga majandus toimib , midagi ei ole teha täpselt samamoodi soomlased oma kõrge sissetuleku ja elatustasemega tulevad Eestisse ostma , rootslased lähevad ostma , nii et see piirikaubandus on selline noh , väga-väga psühholoogiliselt keeruline fenomen , et siin ei ole lihtsaid lahendusi , nii et lihtsam on mitte tekitada jama , pärast ei pea lahendama . aga jah , aga , aga teine probleem nendest aktsiistest , me , no täna ei ole nagu aega siin pikalt süveneda sellest teemast , et teine probleem aktsiisidest , ega asi ei ole ju ainult aktsiisides sellest hinnavahest aktsiisid seletavad osa . teine probleem on meie jaekaubanduse hästi kõrge juurdehindlus võrreldes Läti poolega . nii et noh , must stsenaarium võib olla ka see , et meie riik alandab aktsiise , aga hind ei lange . seepärast jaekaubandus otsustab , et tal pole põhjust nagu oma jaehinda muuta . nii et kui mul oleks siin väga lihtne lahendus , siis Rahandusministeerium kohe telliks mult selle töö , aga Marek teab , et lihtsaid lahendusi ei ole antud olukorras . aitäh ! palun !